De Fryske Miljeufederaasje hat tiisdeitejûn by Marrum in nachtskou dien. Dit kear wie it by de Seedykster Toer, wat no de namme Het Lage Noorden hat. Se hawwe fiif keamers, twa húskes en 15 campingplakken. En de ferljochting is ferâldere. Ze vragen verlichting hier, dat de mensen in ieder geval het pad kunnen zien. Nou, daar kunnen we een oplossing voor zoeken, zodat het pad wel verlicht wordt, maar de omgeving niet. Men zoekt verlichting om de weg naar de camping toe te vinden. Daar kun je een andere oplossing voor zoeken, maar in ieder geval bewust met licht omgaan. Der wurdt sjoen nei it ferlet fan ljocht, mar sûnder dat it negative gefolgen hat foar de natoer. Dus je wil de vogeltrek zo min mogelijk verstoren. Aan de andere kant, wij hebben ook oog voor de belangen van vleermuizen, van insecten. Met verkeerd licht kun je heel veel schade aanrichten en vliegen foerageergebieden daarvan. Dus ook daar kiezen we naar, de lichtkleur kiezen we uit. Hoe wordt het licht gestuurd? Allemaal mogelijkheden om te zorgen dat de ecologie beschermd wordt. En een van de dingen is dat we zeggen, dit is een hele mooie, rustige plek. En ook een hele donkere plek. En als wij hier licht gaan maken, is het geen donkere plek meer. Dus wij willen graag die donkerte bewaren. Maar wel op een manier dat mensen zich hier prettig voelen en de weg kunnen vinden. De nachtskou is ûnderdiel fan it programma Donkerte fan de Wadden. Dat de duorsume toerist genietsje litte wol fan it tsjuster op it Waad en de ûndernimmers stipet dy't dêroan meiwurkje wolle. Hoe kinst bijvoorbeeld de nachtnatuer belibje? Der binne in oantal ûndernimmers dy geane nachtnatuer plantsje, dus bepaalde planten, ûnderkommens fan nachtdieren. Yn sa'n tún kinst ek komme en dan kinst ynformaasje krije fan hoe't it no sit mei flearmûzen yn de omjouwing, hoe't it sit mei nachtflinders. Bijvoorbeeld, hiel protte minsken witte net dat der folle mear nachtflinters binne dan oerdeis. Oare nachtlike aktiviteiten fan natoerbelibbing binne stjerren sjen, kuierje en ek de Nacht fan de Nacht is der ien fan.